Tam sim no tseem tab tom tsaws cov nplej no rau saum tsheb saud yom, lub tsheb loj no los thauj peb cov nplej. Tsheb no nws thauj 250 hnob, cov hnob no tas. Tshav ntuj kub tiag tiag, lam lawm xwb. Ua ib xyoos tau ib leeg tau 20, 30 nyuag hnab xwb, coj los txog tsheb tseem muaj qeej li ob peb hnab lawm thiab ces sawv daws yuav tau tsawg zog thiab. Tab sis kav liam qhov no twb ib hnab no koj ev mus tsev ev tsis tau thiab ces cia li ev ntawd thiab xwb li yom. Thiaj yuav tau noj thiab yom. Faib yuav ua ces faib rau sawv daws noj ib leeg noj ib hnab yom.